Sidadaun australianu ida mate derrepente iha baze Komponente Terrestre Baucau. Matebian ho idade 55 ne'e hakotu iis derrepente iha Baucau, no liu tiha oras 74, mak cleaner ne'ebé hamosu uma laran deskobre matebian iis la iha ona, hafoin ne'e transfere kedas mate-isin mai Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi halo autópsia. Matebian hela iha baze Komponente Terrestre Baucau, hanorin lian inglés ba militár Komponente Terrestre Baucau. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek haktuir, tuir informasaun ne'ebé nia simu, matebian mate derrepente ho kondisaun la hatais faru. No Komandu F-FDTL koopera ho Embaixada Austrália, arranja ambulánsia hodi tula mate-isin mai Dili, halo autópsia hodi hatene loloos kauza matebian nia mate. Logu ke mate, ami simu kedas informasaun hanesan kuandu cleaner tama ba nia fatin, nia mate hela iha be kuartu laran, sala ba, ho isin tana ba mate hela. Entaun, ita informa imediatamente ba DCP, informa ba ministru, informa hotu i hela audiénsia, ita prepara para ema bá haree, ita lori ona mai, ita koopera ho Austrália sira, ita koopera, ita, ha'u fó orientasaun, ita ambulánsia disponivel ba tula, mas sira arranja ambulánsia tula mai, lori ona agora iha ona faze autópsia, para hatene nia kauza ne'e saida. Ita la hatene malae sira ne'e, agora mai ne'e, ita la hatene agora munu de'it hanesan ne'e, ita la hatene, ita-nia munu, munu otél laran sira ne'e, dehan be, saida, hemu ai-moruk. Agora nia ne'ebá, munu fali be, ba kuartél laran ne'ebá ne'e, saida mak halo nia la hatene, mas nia isin metan hotu ne'e, ema médiku sira ne'ebé hatete ne'e problema atake kardíaku. Nia hanorin be kursu inglés, ne'e DCP mak selu nia, be hanorin kursu inglés iha Baucau. Sira-nia rezidénsia própriu, ita la iha asesu ba sira-nia rezidénsia. Ne'e sira-nia fatin ita la tama arbiru, sira rasik mak kaer xave, sira rasik mak kontrola, ema mós sira mak selu be halo manutensaun ba sira. Sidadaun australianu ne'e mai hela iha Timor-Leste durante fulan neen ona, hodi hanorin lian inglés ba militár sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.